oñembotuicháta, ijejapóta, otapita hapicha ha iñe'ẽndumo'ãi ituakuérape, imalagradecídota, oporopotavýta he'i. Ha távapa oñekumplí mamá? Oñekumplipaite. Peichaite la gente ko'ág̃a. Enterovete péicha. Oñekumplipáma umía. Oñekumplipáma. Ha umía ja'e sy eju ápe openavéma hikuái. Nopenavéima. Umi sy umía améno túa. Peichaite. Na eje'eha chugui he'i voi. Ha mba'e jejapóta péicha? Ñahenói chupe upéva. Openavéma ñande. Idesobediente. La ituakuérape. Openavéma ñande. Ha mba'e ohechuka upéva? Echuta. Mba'e? Ha upévare ñande jahecha porã chupe. Ha ta'e hikuái péicha ouseve ou. Ha upévare ñande jatorrehí'arã chupekuéra. Ah, piko. Jatorrehí'arã ha te ha ñe'ẽrendúrõ he'i ñatorrehímante va'erã. Jatorrehí'arã. Ha péva ndopamo'ãiri. Péva pe situación-pe upéichante okontinuáta. Opátana. Araka'e. Ha noheovéa hína. Ha te ápa ha pono hetánte voi hína. Ah, ko'ág̃a ñaĩma la arapahápe. No. Ko'ág̃a ñande ñaĩ mundo añáme. Ah, mundo añáme. Ha te ko'ág̃a Satanás onena ohecha hag̃ua umi ángel mba'eichaitépa. Ah, chéke Ñandejára la goberna. Satanás la goberna. Ha Ana onoheovéa hína Jehová ma gobernáta. Oñemosaingóta chupe peteĩ yvykua pututúpe. Ha mba'e oikóta chugui? Ha upéi oikéta upépe ha upéi osẽ jeýta ha upéi oñehundíta. Te. Ha ñande? Ha jatúramo la vida ñañehundimo'ãi. Ha ha'e oipota ñañehundi hendie. Ah. Ha jajapóva he'íva ha idesobediente ohóta hendie. Ha upéva ha'e. Ha che mba'e ikatu ajapo la ponoike aha hendie? Estudia ha Biblia ha eho peteĩ reunionháme ha ejevy. Ha mba'éicha che astudiáta la Biblia che la nantendéirõ? Ha nembo'éta to hikuái. Ha máva chembo'ekuaa? Ha ejevy ha ejevy ha anciánope ha ha'e ohekáta nde ha nembo'éta ha'e. Ha ndépa tercero-ve eréta ha nembo'e akuépe. Ha nde piko ndaikatúi eju chembo'e? Ikatu avei. Péro japyta porã ha Biblia. Ha upéi ikatu. Ha ejúna ág̃a otro día. Porque che aikuaaseve. Ha ajúta ág̃a otro día. Eju.